Assalamu alaikum, mbaadiŋ juubeelaalu. Ali kontoŋ kotenke, naalu la platform la UDP Media Network. Ka ali ye a kalamuta ɲaameŋ biriŋ soomandaa, m be ali ye siloo kaŋ. Assalamu alaikum, Sinteli saatee. Ala Sinteli saatoo kono, miŋ ye a loŋ ko wo le keta dulaa kono. Honorable Yankuba Dabo. By the biggest opposition party. Chairman election wo le ka naa noo. Ko Dabo Kumba la baake candidate ko fita moolu ma. Bari niŋ i ye i la manifesto kasa, niŋ moolu ye a elect to the council, a se muŋ ne ke noo i ye. Woto bii, Honorable Yankuba Dabo, the aspiring candidate for United Democratic Party, a felantiŋo a naata futa Sinteli saatoo kono jaŋ bii, puru a ye naa niŋ i ye kacaa. A tambi ko niŋ i ye i la kartoo dii a la, a gaɲeeta, a se muŋ ne ke noo i ye. Honorable Lawyer Yankuba Dabo, ntelu ŋa a loŋ ne ko barrister lawyer le mu a ti, a very competent lawyer. Lawyer miŋ ye a loŋ ko a ka jeri bankoo kaŋ, a ye a la lawyer-yaa karaŋ wo le to, aduŋ a fanaŋ ye lawyer-yaa ke wo le to. A keta moo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋolu le ɲantoo, a ka wo le kele ko hadamadiŋolu le ɲantoo la kuwo, ko discussion kuwo. A be ka to sallama wa faŋo la kecoo. Hey! Assalamu alaikum. M baadiŋ Sintelinkoolu, ŋa moo bee kontoŋ i too diimaa niŋ kontoŋ diimaa la. M be daadiroo ke la minnu be luwo kono, saayiŋ ŋa kata kooma. Bayiri IEC ye waatoo le dii n na, waatoo ɲiŋ felenta a be n sooka. Ŋa naa duŋ kuwolu kono, taa dulaalu siyaata, candidateolu siyaata fo ɲiŋ. Saayiŋ feŋ wo feŋ be luwo kono, m bee ŋa a kata ŋa muru kooma. Baadiŋolu, ko ŋa balimalu, be Foni Sintendi la, jee le mu dulaa foloo ti miŋ ye a loŋ ko Honorable Yankuba Dabo, i ye a la meeting foloo ɲiŋ soto wo le to. Karabaanoo ɲiŋ biriŋ soomandaa, ŋa a tara biriŋ taama le, Brenda Kombo East, Foni kansala. Yoo, saayiŋ m bi naa miŋ ke la, miŋ mu n na tara kuwo niŋ n na aada kuwo ti, bayiri m be duŋ na kuwo wo kuu kono, n ka Ala daani ne, ŋa duŋ a kono kayira, fonsa finta a kono kayira, ŋa seetaani bayi n na kafoo bala, niŋ n na candidate miŋ naata miŋ keta Right Honorable Baba la Barrister Alhaji Yankuba Dabo ti, ŋa miŋ dandaŋ naŋ Foni kono, n si naa duŋ ŋa duwaa kumaasi, niŋ ŋa duwaa kumaasi, n si naa duŋ kuwolu kono. Saayiŋ m be miŋ ke la, m be Alhaji Fa Keba Jayte kumandi la. Fa Keba Jayte be daa wo daa, a si naa jamaa seetaani bayi jee. Bismillah, President, salamu alaikum. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yoo, bisimilla, jamaa moo bee kontoŋ, meŋ mu n na chairman baa ti, a niŋ a la delegationolu bee, n na honorable be jaŋ ka taa bula n na keebaalu mennu ye a loŋ ko i ye ɲaatonkayaa naŋ, patiyo la kulu kumbaalu, m be a fo la le bisimilla. Imam tooyaa, imam faŋo a buloo be mutariŋ, bari n naata ke, ali bisimilla niŋ imam tooyaa, ali bisimilla Sinteli saatee kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amin. Alamaa duwaa jaabi la. Sinteetinkoolu, m bi naa duŋ na mitinoo kono, bayiri saayiŋ ŋa seetaani bayi, ŋa Ala daani kayiroo la fo a se wo jiidi n ɲe. Janniŋ m be moo foloo kumandi la miŋ ɲanta diyaamu la Sinteli saatee kono, bayiri luntaŋo niŋ i naata ali waliŋ, miŋ naata ali waliŋ, fo i si a faale, jamaa loŋ ɲiŋ ti. West Coast UDP nkoolu le naata ali waliŋ Fooɲi. N na kafoo ɲaatonkoo miŋ ye a ɲaatonkayaa, wo le ɲiŋ kendiŋo ti miŋ ka sele jaŋ, a ka jii, a ke nte faŋo waliŋ, ɲiŋ ne regional chairman ti. Regional chairman wo le tambita ɲaato miŋ keta Alhaji So Caam ti. Ate le n na Baabaa la barrister, n na lawyer dindiŋo. Miŋ ye a loŋ ko a fintita naŋ tibaabu duu ko niŋ kodoo la, n faata kodoo la tibaabu duu la, n ka taa n na bankoo le bondi, bankoo be ŋa taŋ miŋ kono. Bayiri bii ntolu fondinkeelu ka miira muŋ ne, ka taa tibaabu duu. Bari niŋ i ye a je a ye tibaabu duu tu jee, a naata Gambia, woto a ye hamoo le soto. Miŋ be siira daa la, wo le mu UDP la national president ti, Aunty Yamuna Gaye Yabo. Haa, ate faŋo musoolu moyi ti, n be a fo la i ye le. Niŋ i bota Aunty Yamuna Gaye Yabo daa la, miŋ be a daa la, ŋa a miira hani n maŋ a too fo niŋ, bayiri m bee ŋa a loŋ ne, jamaa loŋ Baabaa la commando ti. Baabaa la commando, Modou Sabally, the campaign manager, a fanaŋ be delegationolu kono le. Niŋ i bota a daa la, miŋ be siira a daa la, wo loŋ another barrister, bari West Coast tooɲaa tooɲaa lawyer kuu te n na. Yeah. No, nte faŋo bi taa criminal case ke la puru ali se n maakoyi. Yeah, miŋ be a daa la, wo le keta Lamontaŋ Dabo ti. Ɲiŋ Lamontaŋ Dabo, Lamontaŋ wuli moolu ye je. Thank you. Ɲiŋ ne niŋ honorable na barrister be ɲabuŋ kiliŋ kono ka tooɲaa timmandi ɲasa bankoo kaŋ. Niŋ i bota wo daa la, West Coast musoolu bee la ɲaatonkoo, wo loŋ jamaa ti, wo loŋ Ara Demba ti. Ara Demba, i be daa wo daa i wuli, bayiri ɲiŋ be bankoo politikoo be musoolu le bulu, ɲiŋ no Ara Demba ti. Niŋ i bota Ara Demba daa la, miŋ be a daa la, wo le mu na former female Sankaranka. Kay, bari nte former faŋo la le jee, ate loŋ former West Coast la youth female president, Fatou Bojang Sankaranka. Miŋ be a daa la, bayiri niŋ i ko Fooɲi, Fooɲi bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Bari niŋ i naata West Coast kono, niŋ i ko Jaakombaa, m bee ka mutoolu miira Fooɲi. Fooɲinkoolu la musu jatoo fele siiriŋ miŋ keta Jaakombaa ti. N faŋo baa, abaraka. Nte diyaamoo faa la bulubaa karoo la, ali la dipitee, ali la kansuloo, ali la feŋo bee, ali la nete munkoo, a fele siiriŋ, wo loŋ jamaa ti. Bondi, Alhaji Bondi, a ko a banta, wii Yankuba, wii Yankuba, wii Yankuba. Woto diyaamoo banta, honorable ŋa i kontoŋ. Brikama Area Council na vice chairman o fanaŋ handa siiriŋ miŋ keta Brikama Corno Jaw le ti. Ismaila, Ismaila, i hakoo boyindi, n na boss le too diyaata. Ismaila Suba wo la counciloo. Brikama North, i ka Busumbala la compete politikoo le la, dipitee fele siiriŋ. Bari n na dipitee ka miŋ ke, a buka wo ke noo. Miŋ keta n na Bamba Tulumbali ti, Fooɲinkoolu la Alhaji S Dabo. Alhaji S Dabo, i si wuli, i ye i buloo wulindi i baadiŋolu ye. Miŋ be siira daa la, niŋ i ye a moyi a tupu jaŋ. I ka fendiŋolu tu, i ka fendiŋolu sara. Bari moo buka samoo ɲori, i ka a ye ko, muru kata jaŋ, buka samoo ɲori. Dabo Sanka Jula. Ɲiŋ noŋ Kafutankoolu la kansuloo ti. Kansuloo miŋ bota jee, a ye a je ko n doo le be tambi kaŋ, a ye samatoo duŋ, a ka n doo ye ko i be bula la n sindoo noo kaŋ, n dunta daa wo daa i bula n noo kaŋ. Bala Musa ye UDP le soto ŋaniyoo koto, UDP le soto, i ye baadiŋyaa faasaa. Wo baadiŋyaa faasaa, ɲiŋ noŋ Bala Musa Dabo ti, Yankuba Dabo kotoo fele. A bulu Yankuba ye a suŋo daa wo daa, ɲiŋ ne ka a siŋo loo jee, woto Bala Musa ŋa i tentu, ŋa i jayi. N faa be siiriŋ a daa la. N faŋo faa fele siiriŋ a daa la. I ka a kontoŋ Kamara, bari nte te a fo la Kamara. Mister Bojang, bula moolu ye je. Kamara kontoŋo te fo la jaŋ. Bayiri domori maŋ tara domori kene to. Woto ŋa i kontoŋ faliŋ ŋa a ke Bojang ti Kamara. Niŋ n bota wo daa la, nte faŋo la tufu ke jaŋ. Niŋ n maŋ a je m buka sii noo, niŋ n maŋ a je m buka laa, Sane Bala maa kumbaliŋ fiŋ. I ko ɲancoolu banta bankoo kaŋ, bari ɲancoolu maŋ baŋ. Yaama Sane, ɲancoo kiliŋ miŋ tota bankoo kaŋ, wo le mu i ti, wuli ye moolu ye je, i ye a loŋ ko ɲancoolu maŋ baŋ. Saayiŋ de ɲinaŋ ntolu la area council be kuu kiliŋ ne je le kaŋ jee. I ko bankoo kookuloo fondinkee le ti, ŋa fondinkee counciloo le soto area counciloo faŋ. Seruŋ ka kumboo, n ka a fo, niŋ ŋa fondinkeelu soto. Bari ɲinaŋ fondinkeelu be n bulu, niŋ i ko boroo, wallahi, wolu be tambi la Yankuba, wolu be tambi la chairmanoo faŋo la. Honorable counciloo, bari fuloo le mu a ti de, i ye a loŋ fuloo, i ka too fula le soto. Juulaalu janniŋ a kata, ali ye a kumandi, ali ye a kulli. Counciloo niŋ too fuloo, wuli Jallo. Jawo, wo bee mu kontoŋo ti. Ɲiŋ noŋ counciloo ti Nyambai Ward. Yoo, i ko Weleŋ-Karoo Ward la councilor Modou Kante, meŋ ye a loŋ ko ŋa a fata paketoo kono saayiŋ saayiŋ, i ka a fanaŋ be jaŋ ne. Modou Kante, i sawuli, moolu ye i je. Marakissa Ward la councilor, n faŋo la councilor, n na councilor ɲontaŋo, miŋ keta Boy Sambu ti. Boy Sambu, i be daa wo daa, i se i buloo wulindi moolu ye i je, bayiri i la winoo UDP bee le kontaan Boy Sambu. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, bari n niŋ kotoo be siloo kaŋ, miŋ keta n faŋ kotoo ti, Pa Mansu Ɲaasi. Pa Mansu, i be daa wo daa, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Honorable councilor, abaraka baake. Saayiŋ, bayiri n ka bori waatoo la, waatoo fele a be jamfaa kaŋ. Minaa miŋ ke la, wo lemu ɲiŋ ti, n be Fatou Tamba le kumandi la naŋ, Fatou Tamba ye naa. Fatou Tamba niŋ a naata, niŋ a diyaamuta. Fatou Tamba North Coalition niŋ a diyaamuta, n bi naa n na ɲoolu kumandi le, i naa denkiloo laa Sintet saatee kono jaŋ. Fatou Tamba, i be daa wo daa, i si naa jaŋ i niŋ moolu ye naa kacaa. Yoo, i ko Sana Mentere la chairmanoo, Musu Sekan, i be daa wo daa, ŋa i kontoŋ. Assalamu alaikum. UDP niŋ North Coalition. Atolu le naata jaŋ bii Sintet, m be ali kontoŋ na. Ali naata kayira, ali maŋ ŋa janjaŋ kayira kono. Ala Mansa wo ke la n ɲe. Kaatu niŋ i ye jamaa fo, bii diyaamoo be siyaariŋ ne ko saayiŋ North Coalition saayiŋ wo niŋ UDP le. Saayiŋ Tombong Jatta. Tombong Jatta wo tumoo a ka jumaa le neŋ? A ka Barrow le neŋ. Niŋ a ye Barrow neŋ, bii Tombong Jatta a be mintoo le? A be Barrow yaa. A fanaŋ na UDP niŋ North Coalition wo te kafu la? Wo fanaŋ be kafu la le. Be kafu la le. A diyaata, a kuyaata, ntolu fanaŋ be kafu la, komi a diyaata itolu ye ɲaameŋ. I taata kafu Barrow ma. Itolu mu moo le ti, ntolu fanaŋ mu moo le ti. Bari saayiŋ ntolu lafita meŋ na, n lafita le ɲiŋ mansakundaa ŋa a bandi n na Gambia bankoo kaŋ. Gambia. Ntolu bee mu Gambia diŋolu ti. Fanaŋ na doo bi naa a be Gambia diŋolu toorandi. N be siiriŋ jaŋ. Duniyaa be koleyaariŋ. Bataalu bee, musoolu le. Duniyaa bee be koleyaariŋ. I buka feŋ je noo, moolu be faa kaŋ, i be duŋ na moolu kaŋ kuŋ kono, i ka moolu faa, kenseŋ ke ko Sisewo. I be dindiŋolu murundi la naŋ Babie. Doolu ye i la konnaalu waa Babie, i la dindiŋolu samba. Wolu bee muta naŋ, i naata i be siiriŋ i wuluulaalu bee kaŋ, feŋ te i bulu. Wo bee Barrow la jamaanoo le. Fo Barrow duŋ ate ko ate dammaa le taa mu ɲiŋ Gambia bankoo ti baŋ? Ɲiŋ mu moo bee siiraŋo ti, Gambia siiraŋo, niŋ ite bota jee, doo le be sii la jee, Jawara le bota jee, Yaya Jammeh naata, biriŋ Yaya naata, ate taata. Ate naata doroŋ, fo a fanaŋ ye wuli doroŋ. Fo a ye wuli jee, m be a wutu la jee le ɲinaŋ niŋ Ala sonta, m be a bondi la jee. M be a bondi la jee le. Niŋ Yankuba Dabo, m be i kooma bii, m be i kooma fo saama, m be i kooma sinindi. Ala Mansa la siimaa niŋ jaata kendeyaa, Ala Mansa wo ke la n ɲe, ala baraka, ala baraka, ala baraka. Suleiman, go ahead, go ahead. Yoo, Sinteti de. Sintetinkoolu le keta Saatee foloo ti, n taata daameŋ ye denkiloo laa n na youngest barrister ye, bayiri m maŋ ate too kumandi nuŋ, Sintetinkoolu ko ŋa a bula, janniŋ ka ate too kumandi fo, Joolaalu ka moo lakati le. Bari a koyita m ma le bii ko Daabo Kunda, Jamme Kundankoolu ye a lakati le bii. Woto saayiŋ m bi naa meŋ kumandi la saloo, janniŋ i ka a je, i ka ɲiŋ kesoo le je, a la ɲiiɲantoo ye fo la, a la janfoo, no nte maŋ a loŋ ko a niŋ malayika jamaa le fo la. N na dindiŋ mansoo, Ismail foloo ŋa ɲiŋ kesoo je wa. Saayiŋ baaba la barrister, Honorable Yankuye Sawuli, Foɲinkoolu ye i je, bayiri ko janniŋ ka i je foloo. Ɲiŋ ne mu n na UDP chairman ti, m bi naa miŋ fara paketoo kono. Woto Yankuba m be naa hindi ko Sintetinkoolu ye i gaɲandi le fo i pareeta. Saayiŋ m bi naa miŋ ke la bayiri waatoo taata. Ŋa a moyi ko Amadou Tamba ti kansuloo miŋ be Sinteti woto a be ɲiŋ beŋo to jaŋ ne. Amadou Tamba i be daa wo daa, n lafita moolu ye i je Tamba jiroo. I si findi niŋ Yankuba ye naa buloo, ye naa buloo dii i la chairmanoo la. Bayiri ite le jiyaa ɲiŋ saatee kono jaŋ. Tamba ye taa buloo dii i la chairmanoo la. Thank you, Mister Tamba. I ka i kuwo ŋa a moyi le. Party president ye ɲiŋ kibaaroo fo n ye ko ɲiŋ siiraŋo miŋ be bi jaŋ, ɲiŋ na kansuloo le a be fenke kansuloo, party president haŋ na siiriŋ, campaign manager haŋ na, i ka a fo le wura ɲiŋ siiraŋo be dookuŋ ɲa jaŋ. Woto Mister Tamba m be a fo la abaraka, niŋ inshallah, i niŋ Yankuba be ali buloo duŋ na ɲoo kono, ali be dookuwo ke la. Saayiŋ n si naa m bariŋ kumandi, miŋ keta chairman ti North Coalition, Yafayi Tamba. Yafayi Tamba be daa wo daa, a si naa jaŋ, a niŋ moolu ye naa diyaamu. Mister Tamba, you highly welcome. I ko mobile o taa. Woto Sinteti a banta jaŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M be jamaa moo bee kontoŋ na. M be moo bee fo la kiliŋ kiliŋ na. Kontoŋ na Honorable Raji Yankuba Dabo aniŋ a la entourage, m be ali bee kontoŋ na, musu niŋ kee, meŋ naata ka maabeŋ kumandiroo to Sinteteh Bantaba to. Foloo foloo, m be a yitandi la ali la, ka a yitandi ali la ko, kafoo ɲanta tambi la ɲiŋ na. Bari ɲiŋ kamoolu meŋ be keriŋ, n na moo jamaa fintita le. Wo le ye a tinna kafoo dooyaata teŋ noo. Niŋ a maŋ ke nuŋ wo ɲaama, teŋ noo ali be moolu le je la, i si a fo ko jamaa keta jamboo ti. But alhamdulillahi, moo wo moo meŋ naata jaŋ, a ye koomoo le soto meŋ ye a loŋ ko niŋ i ɲanta jaŋ, niŋ a taata a be kumakaŋo futandi wolu ma. Aduŋ politikoo mu kibaaroo le ti, niŋ i naata ka i lamoyi meŋ be fo la, i si i hakiloo tenkundi, meŋ be fo la i kana a tambindi, i kana a dasandi. A ke kuma meŋ ye a loŋ ko i be a fo la moo wo moo ye, a si a loŋ, a si a loŋ a be doo le waliŋ na. Wo le mu politikoo bee la nafaa ti. A maŋ ke ka naa ŋa beŋ, coocee ye kuma, i naata meŋ na niŋ i kota i buka kuma fo noo. Wo mu politikoo la naatoo fannaa doo le. Woto m be sii n hakiloo to. Moo wo moo ye i la haajoo bula, i naata ka i lamoyi, ka n na moolu je n na luntaŋolu la. M be sii n hakiloo to. Wo le ye a tinna m be ali kontoŋ na, kontondiroo koolaa. N lafita kuu le ye moolu jaahali. Aduŋ niŋ a ye moolu jaahali, ŋa a firiŋ ne, bari a maŋ ke moo jamaa le ye a kalamuta. Woto bii n lafita moolu bee si a kalamuta. Honorable Yankuba Dabo, this is not our first meeting. Ntolu ŋa a komandi naŋ, tiloo kandita ɲaa wo ɲaama, a ye n waliŋ naŋ taata beŋ, a ranko niŋ n na executive hall. But alhamdulillah, ŋa kacaa laa kuu ke, a la doomankoolu ye a kalamuta, m be Sadio Dabo fanaŋ jayi la, because m be kuu kuŋ meŋ to, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be ntolu niŋ ɲiŋ teema. A ye moolu jaahali. I ko, no to alliance niŋ UDP. I ye a donkililaa le, doolu ye a bee fo n ma, i ye n ke buwaa ti, i ye n ke naafikoo ti, i ye n ke a feŋo bee ti, n ka a be wo ɲaama. Politikoo mu interest le ti. Aduŋ niŋ ka i lamoyi, agenda meŋ be ntolu bulu no to alliance, wo agenda kiliŋo, wo le be UDP la. Woto niŋ i ko UDP mu kalabantewo le, UDP mu kelelaa ti, i ye jumaa le faa? Niŋ a tara i ye moo le faa, i ye moo le neŋ, nte wo maŋ a kalamuta, aduŋ ɲiŋ jamaa fanaŋ maŋ a kalamuta. Bari a be wo ɲaama, politikoo, i jawo, a ka feŋ ne fo i ma, meŋ ye a loŋ ko a si moo ɲorindi i bala. Bari a tuta i ka a fo meŋ ye, niŋ ate fanaŋ kamalita, a ka i lamoyi, a ka kuwolu tame. Tuma doo ka ɲoo nene a be koleyaa la. Wo le ye a tinna, Mr. Dabo, ntolu niŋ i la balamoolu, bii faŋ we were on a meeting at Wasadugu. Ŋa m bali tu naŋ ko nte move la, we need Sadio to join us. Sadio ye ali bula naŋ, a naata n tara, a kacaa bee ke, n janjanta wo ɲaa. Ntolu ŋa Ala tentu de. Bii, ntolu ka meŋ duwaa, wo le mu, ali ye a soto, ŋa a soto, niŋ kiliŋ ye a soto, m bee wasata le. Aduŋ m be looriŋ wolu le ɲaa. Aduŋ n ka a fo ɲaameŋ, ali la miiroo niŋ ntolu la miiroo, wolu le bulata muraŋ kiliŋ kono. So m be jumaa le tee la ŋa doo tu jee, a tuta Ala la laɲinoo. Bari ali si a loŋ ko, i la parti, a maŋ jawu soto jaŋ. Kaatu niŋ i ye ɲiŋ partiyolu bee meŋ loota, niŋ i ka i lamoyi kumakaŋolu la, i lafita Gambia lafita ka futa, ɲanta futa daŋ, bataa meŋ be m bee bala, a ye tala. Ɲiŋ na parti fuloolu ti meŋ ye a loŋ ko moo si wo le nooma. So a tuta moolu la, duka le, partiyolu te baŋ na de. Ɲinnu be i kodi la doroŋ, doolu bi naa la de. Bari meŋ bi naa fanaŋ ŋa hakiloo tu, i maaɲolu lem, i bi naa muna fo la ntolu ye. Woto n lafita feŋ wo feŋ meŋ be fo la jaŋ, m be si n hakiloo tu, kaatu ŋa a loŋ ɲiŋ kuma kesoo le bi taa, kaatu m bee ŋa a loŋ. Moo sabali le. A jamota na bari hani ali maŋ a loŋ, meŋ ka fo audio to. Fo a ka a fo maabali, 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 m bee ka a moyi. Ŋa a miira m bee ka kontaŋ. A ka kumakaŋolu meŋ fo a buka moo nene, meŋ be keriŋ. A maŋ ke fisiriwale. M bee ŋa a loŋ moo sabali, ŋa a loŋ a niŋ Yaya. A niŋ Yaya maŋ kele, keloo fitinoo maŋ duŋ i teema de. A faŋ koyindi a ka meŋ fo. Dukare meŋ ka fo ali ŋa ali lamoyi wo la ŋa wo taa, aniŋ kuma kuntaŋ meŋ ka fo, katantaŋ ŋa wo bula. Gambia, moo wo moo ye Gambia je, Gambia la ɲaatoo, ŋa ɲoo muta suturoo ye tara n dammaŋolu teema, duka ali ŋa wo bula wo kumoo nooma. Niŋ Ala kiitita Mr. Dabo, n ka a fo ko, i be tamma, i taa muru, i taa subu, i bariniŋo le be ɲiŋ saatee kono, i bariniŋo be Tambacounda, i bariniŋo be ɲiŋ Kabila luuloo kono. Woto m be i kontoŋ na, i niŋ i ta moolu meŋ be i kumandi noo, bari taa to, bee mu meŋ kiliŋ ne. N na kayiroo meŋ ti, ali maŋ wo ke. Alhamdulillah, m be a fo la ali baraka. N na toolee kafoolu fanaŋ, ŋa ɲiŋ ne loŋ, bari janniŋ ali be taa, ali i miira ali be donkili jumaa le tee la, Jampa aniŋ wo ye taa. I taata daa wo daa, niŋ i la moolu ye a master noo, n lafita wo donkiloo si foloo, janniŋ i be i la mitiŋo daamu. Ali a baraka. Sorry, can you help me? Mister Tamba, i la kumoo ɲiiɲaata, wo ye a yitandi ne ko Honorable winta le, m be luŋo le batu kaŋ meŋ keta on the 28th. Bari on the 28th, inshallah, niŋ kate fawo keta ɲiŋ ɲoŋ tumoo niŋ i ko oui, oui daaboolu be kuma la. Woto a baraka baake Sinteti koolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ka a ye kumakaŋo meŋ fo, niŋ m bota jaŋ mennu bi naa, i bi naa meŋ fo la ali la ɲiŋ bankoo, ali ŋa bankoo je. Woto saayiŋ m be meŋ ke la, m bi naa Honorable Alhaji S. Dabo, the Secretary General, Brikama North la député, a si naa a niŋ Foɲinkoolu ye kacaa, Bamba Tulumbali, i si naa i niŋ moolu ye kacaa jaŋ. Yoo, kontondoo le ke noo la ɲiŋ kamma waatoo be neteriŋ ne. Bari ŋa a miira alikaaloo niŋ alimaamoo moo siwolu kontoŋ, i ye saatee bee kontoŋ, aniŋ Fayi fanaŋ, a la kafoo moo bee tooyaa la, i si a kontoŋ. Ŋa miŋ je Sinteti bii, Gambia be suulariŋ ɲiŋ ne la, sakoro meŋ mu opposition ti. Meŋ mu opposition ti, Fayi ye meŋ fo a ye a baŋ ne. Opposition daa wo daa, i bee mu kaŋ kiliŋ ne ti. Mansakundaa meŋ be siiriŋ, atolu ɲanta wo la policy le juubee la, ka a je ko niŋ a ye a tara wo niŋ moolu la yuruwaa niŋ ɲantoolu foota ɲoo koo le, ali ye a oppose, ali ye a challenge. Opposition bee mu kaŋ kiliŋ ti wo la. Niŋ UDP mu opposition ti, North Alliance mu opposition ti, woto ntolu bee mu miira kiliŋ ne ti, ntolu bee mu jeeraa kiliŋ ne ti. Puru ka loo ka wo defend, niŋ meŋ ko ko UDP niŋ North Alliance silaŋ wolu le mu kiliŋ ti. Woto i ye mansakundaa dii n na baŋ silaŋ, i ye mansakundaa dii n na. Niŋ ali maŋ lafi ŋa ke kiliŋ ti, ali mansakundaa dii n na. Bari niŋ m be opposition, woto m bee be ke opposition ti le. Anduŋ opposition meŋ maŋ haasidiyaa, opposition buka opposition oppose. Opposition buka opposition oppose. I ye wo je daa wo daa, wo mu haasidi opposition le ti. Woto ŋa a miira ŋa meŋ je jaŋ Sinteti, wo le ɲanta ke la. Ntolu ŋa a muta ko sitting councilor meŋ be jaŋ, a ye dookuwo ke ɲiŋ bankoo ye ne Sinteti Ward. Woto a maŋ jara UDP ye moo londi, meŋ be a je la ko wo te gaɲee la. Niŋ UDP ŋa n faŋ je ko opposition ne mu, North Alliance la councilor opposition ne mu. Woto n maŋ ɲaŋ na haasidiyaa la. Ŋa opposition kaŋo fo, ŋa a support. Ɲiŋ kaŋo kaŋ ne mu, ŋa councilor Tamba ŋa a support. A daŋo ɲaa la. Niŋ a gaɲeeta, niŋ a taata council, a be opposition kaŋo, a be wo le fo la jee, a te mansakundaa la kaŋ fo la jee. Ɲiŋ ne ye a tinna ŋa a support. Bari, a ye meŋ wuluu, m maŋ a miira Fooɲi ɲanta fo la wo la. A ye meŋ wuluu, m maŋ a miira Fooɲi ɲanta i ye i ɲaa kaasi a la. N ko, Liberia kuwolu keta jee le, bari Liberia koleyaata ɲaa wo ɲaa, Liberiyankoolu, i yamfata ɲoo ye ne, politikoo to, i bee keta kaŋ kiliŋ ti. Patiyolu siyaata ɲaa wo ɲaa, meŋ laata i dambaalu teema, i yamfata ɲoo la wo la le. Sierra Leone, kuwolu laata i kaŋ jee le. Bari biriŋ a banta, politikoo patiyolu siyaata, bari meŋ dunta i dambaalu teema, i yamfata ɲoo la wo la le. Rwanda, meŋ keta jee, a maŋ ke Afrika dinkiraa to. Bari a tambiriŋ koolaa, patiyolu be jee le. Politikoo be jee ɲaa wo ɲaa, meŋ keta i dambaalu teema, i yamfuta ɲoo ye ne wo la. Muŋ ne ye a tinna Gambia, ntolu maŋ ɲoo faa, maŋ kele ke, meŋ keta n dambaalu teema politikoo kaŋ, Moolu ka a fo ko ndambaalu te yamfu ɲoo la ɲoo la wo la. Fo wo ɲanta ke la le baŋ? Niŋ n ko Gambia ye yamfu ɲoo ye, jumaalu le ɲanta yafu la ɲoo ye? Sanji 20 jumaalu le ka ɲoo saba politikoo la? A maŋ ke APRC le ti baŋ aniŋ UDP? A maŋ ke ntolu le ti baŋ? Niŋ ali ko Gambia ye reconcile, n kana ɲoo neenee. A maŋ ke APRC niŋ Adama Barrow ti, kuu maŋ duŋ i teema. Niŋ n ko Gambia ye reconcile, APRC aniŋ UDP lemu. Ŋa wo le je jaŋ Sintet. APRC niŋ UDP, niŋ n ko APRC, n ko real APRC. Real APRC. Wolu le reconcile-ta, a start-ta jaŋ ne wolu le reconcile-ta. I campaign-ta fo i ye i la siiraŋo i ye a bondi dimbaa kono. Niŋ wo noota Sintet, muŋ ne ye a noo la Gambia? I be lafiriŋ Ala le, bari i maŋ ɲoo koŋ, i bee be fisamanteeyaa doo le ɲini kaŋ. Bari bii niŋ Ala la kiitiyo to, wo fisamanteeyaa te Yaya bulu, a te Ousainou bulu. Ntolu ɲanta ɲoo je la ko njawolu mu ɲoo ti baŋ. Wo ɲanta daŋ na le. Ŋa a miira wo danta Sintet le. Niŋ ŋa n siŋo bo jaŋ, n be jikiriŋ ne ko, niŋ n taata Fooɲi saatee wo saatee, n be a je la ko ŋa a je ko wo ye daŋ jee. Jumaa le mu n na common enemy ti, n bee ŋa ɲaatiliŋ wo la? Wo mu jumaa le ti? Adama Barrow, ŋa a wuti, ŋa a bayi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ŋa a miira Yankuba Dabo, a be wo siloo le kaŋ. N be ali tentu la, n be ali jayi la, Sintet dinkoolu. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Fo Jaaroolu koolu. Bari jaŋ dammaa nte, niŋ n ko Fooɲi Jaaroolu, ŋa a miira bii n be Fooɲi bee la. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Ŋa meŋ je jaŋ, wo ye tenteŋ. Ali ŋa ɲina, ŋa yamfu ɲoo ye, ŋa reconcile, ŋa kuu kiliŋ je, wo le mu jumaa ti? Gambia, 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 Gambia. Ali niŋ baara, Ala baraka. A baraka baake Bamba Tulumale, i ye kumoo fo le i ye a baŋ. Bari janniŋ n be tambi la, bayiri bii n be ɲiŋ politiki bere beŋo miŋ to jaŋ. Isa Soba, jelo. Yoo, saayiŋ ali ŋa ɲoo so, i be jari do. N be beŋ miŋ to jaŋ, bee ŋa a loŋ ne ko jaŋ, niŋ i ye jaŋ jiibee, fondinkee le siyaata. N na West Coast koolu la fondinkee ɲaatonkaŋo be n fee jaŋ, a niŋ a la moolu, ŋa i tentu, ŋa i jayi la maabee jaŋ. Bubacarr Dabo, i niŋ i la fondinkee ɲaatonkoolu, aniŋ n na guwana Saaɲaŋ Mayi dindiŋo, fondinkee musoolu la ɲaatonkaŋo, ali be kafoo kono, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi ali maabee kaŋ. Janareetoo faata, n bi naa miŋ kumandi la, n be a kumandi la, i ye naa a loŋ n fee jaŋ, niŋ ŋa a kumandi ŋa a miira jaŋ, ɲiŋ duuta jaŋ moolu bee be jiijaa la le. Niŋ ŋa a kumandi jaŋ, ɲiŋ duuta jaŋ moolu bee be jii la le. Bayiri ŋa miŋ je Sinteeti jaŋ, a ye n ɲaafaa. Woto saayiŋ n bi naa jamaa le kumandi la. Wo le mu Baaba la komandoo ti. Baaba la komandoo. I si naa niŋ Joolaa koolu ye naa community naa ko. Sorry. Hello. Aisa. Naam. Naa ɲiŋ muta. I la kamera la mbiye. Yoo, saayiŋ, n bi naa meŋ diyaamu la, wo le mu Baaba la komandoo ti. Moo wo moo be daa wo daa, i si i lamoyi a la, bayiri ate ka bomoo le fayi. Your Excellency, permission, sir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ŋa Ala tentu subhanahu wa ta'ala, meŋ ye n bendi jaŋ bii kayiroo kono, Sintet saatewo kono, Fooñi Jaarol, bari Fooñi leŋ, West Coast leŋ, Gambia leŋ. Woto Konna Alpha Bah, the Honorable Alhaji S. Darboe ye a ke ɲaameŋ, n si saatewo alkaaloo niŋ almaamoo kontoŋ, bawo waatoo sutiyaata. UDP la national president be jaŋ faŋo baama, Haji Yamu Ndaw Yabo, fo n si a kontoŋ, aniŋ regional chairman, aniŋ Sintetinkoolu, Fooɲinkoolu, Birikamankoolu, Kafutankoolu, Katonkoolu, Laminkoolu, wolu bee lafita meŋ na, i keta kaŋ kiliŋ ti, a keta fondinke kiliŋ ti, meŋ ye a loŋ ko londitiyo leŋ, lawyer leŋ, bankudiŋ kendoo leŋ, Kafuta diŋo leŋ. The Honorable Lawyer Yankuba Yanks Darboe, ŋa a kontoŋ, m be a fo la a ye congratulations in advance. Niŋ i ye a je n ko congratulations in advance, ŋa a dati jaŋ ne bii, Sintet. Yankuba, Sintet aniŋ Sankandi maŋ jamfa ɲoo la de. I ye a loŋ ŋa a moyi ko n baadiŋolu siyaata jaŋ baake, Kiyankoolu. Woto Alhaji S. Darboe, i si yamfa n ye ŋa Kiyankoolu kontoŋ. Kaatu ŋa a moyi kabiriŋ i ye kumandaŋo faa Sankandi, i ko tubaaboolu ka naa, Kiyankoolu ko i batu ŋa bori Joolaalu yaa, Joolaalu ka, i ka haaɲi baake le sako Tambakundankoolu. Kiyankoolu naata, i naata dende Tambakundankoolu i kooma. Wo le ye a tinna i ye a je Gambia faŋo, niŋ i ye a je na General Jama Army, i bota Sintet de, Tambakunda, Kiyankoolu maŋ ke toolee ti de, i ka tawu le. Kabiriŋ i ye Wandi kumandaŋo faa, i naata i maa wo jaŋ ne. Woto Kiyankoolu, m be ali tentu la. Honorable Bondi, ŋa i kontoŋ. The Honorable Councillor, Honorable Tamba, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. I ye a je m be seewooriŋ jaŋ baake le. Kaatu Allahu subhanahu wa ta'ala meŋ ye m bee daa, a ko a la kitaaboo ko le ko, يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل li. A ko li, muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ ke? Ka n daa, ka n ke kaabiiloolu ti, ka n ke nasiyoŋolu ti, لتعارفوا, fo n si ɲoo suutee. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Fisamanteyaa, Ala dammaa le ye a loŋ, subhanahu wa ta'ala. Ala ko, n na ɲiŋ siyolu, n na ɲiŋ nasiyoŋolu, a maŋ ke konnanteyaa ti. Bari Adama Barrow ko hani, a ko, sifa tamfansoo wo le ate la policy ti. Bari wo ye policy kiliŋ dammaa le soto jaŋ, a ka meŋ taamandi, wo le ka Joolaalu niŋ Mandinkoolu fayi ɲoo kaŋ. A be wo dammaa le la jaŋ. Bari Joolaalu maŋ soŋ, Mandinkoolu maŋ soŋ. Kaatu meŋ keta jaŋ bii, Alhaji S. Darboe ye meŋ fo, meŋ keta Sintet, Gambia soolata wo le la. Kaatu Yanks Darboe maŋ Joolaa kaŋo moyi, bari i ye a welcome Joolaa kaŋo le la. I ye a je nte faŋo ka a fo le ko, ka a fo translation ke meeting, a maŋ ɲaŋ na ke la. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i ɲanta ɲiŋ kaŋolu bee moyi la le waayi. Sintetkoolu, ali ye wo example le tandi, Baaba la kamandoo ko, salute o baake, salute. Congratulations for setting the pace for a campaign that Adama Barrow has decided to make toxic. Wo diyo le fintita, i ko Mandinkoo le ka Joolaalu neŋ. Wo Mandinkoo moo maalaŋ jumaa leŋ, kisikisiroo keta. I ye a je ko NPP la Fanta Jawara, wo le ye Joolaalu neŋ. Bari a lafita le i ye a fo ko UDP nkoolu le ka Joolaalu neŋ. Sintenkoolu ye a loŋ ne ko Sadio Dabo te tara kafoo to, meŋ be Joolaalu neŋ na waayi. N ko Sintenkoolu, Foɲinkoolu ye a loŋ ne ko UDP, United Democratic Party, alifaa te jee meŋ tambita Singul Ɲaasi la. Singul Ɲaasi mu Mandinkoo le ti baŋ? Ousainou Darboe la dimbaayaa, wo le Singul Maasi la dimbaayaa, i be i neŋ na le baŋ, i be i baa neŋ na le baŋ? Ko Adama Barrow le lafita na moolu fayi la ɲoo kaŋ. N maŋ soŋ kunuŋ, bii n kana soŋ, sooma n te soŋ na. Nte barindiŋolu, i talantewolu bee bota Batakutu kantoora le. Yanks Darboe taata jee le, i ka a ye niŋ i be jaja, i niŋ Modou Sabally ye jaja. Nte be Joolaalu konna le baŋ? Nte be tara kafoo to le meŋ be Joolaalu konna baŋ? N ko Adama Barrow a maŋ kata, a maŋ kutu kata laa kaŋ. A ye bankoo le tiɲaa, a maŋ lafi moolu ye wo je. A ko fitinoo ye ke Mandinkoolu niŋ Joolaalu ye wuli ɲoo kaŋ. A te ke la. Jawara la mansakundaa darajata ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ PLK Kuti Sanyang, niŋ i ye a bondi Jawara la mansakundaa kono, jumaa le ti jee, tata jee? Jawara mu Mandinkoo le ti. N ko Jawara la mansakundaa, niŋ i ye Aliou Kama Badji, niŋ i ye a bondi jee, muŋ ne tuta jee? So, meŋ tuma le Mandinkoolu niŋ Joolaalu keta ɲoo jawoo ti. A maŋ ke kunuŋ, a maŋ ke bii, a te ke la sooma. Laŋ leŋ, لا ناحية وإنكار. Barrow lafita Mandinkoolu niŋ Joolaalu fayi la ɲoo kaŋ. Ntolu bee ko ŋa m baŋ wulenke, n te soŋ na. Muŋ ne ye a tinna Barrow be ɲiŋ kuwo bee la, kaatu a ye a loŋ ne ko Foɲinkoolu maŋ kontaŋ, muŋ ne ye Foɲinkoolu kamfandi? I la bankoo, i wuluuta daameŋ, i be siiriŋ jee, bantala bankoo la soojaroolu ka naa, i ka a fo i ye ko kana taa i la karoo to, kana taa i la kunkoo to. Adama Barrow le ye a ke jaŋ. Fo Foɲinkoolu maŋ kontaani, i diŋo ye meŋ wuluu, a ko a bi taa karaŋo la, jee kili kesoo be fayi la. Bari i ye a loŋ ne ko, n siiɲoolu, a maŋ jari ŋa i too fo, i maŋ i ɲaa duŋ Gambia la waayi. Wala hani America i maŋ i ɲaa duŋ n na keebaa la waayi. Sheikh Professor Doctor Alhaji Yaya AJJ Jammeh. Babili Mansa. Nasiruddin. Kabiriŋ a be jaŋ Senegal, wo tara ɲiŋ ke le baŋ? I dunta jaŋ ne baŋ? N ko suruwaalu ko musu fee, an kan moo ko fiisi. Barrow le be bankoo tiɲaa kaŋ. A maŋ lafi n ye wo je, a maŋ lafi n ye wo fo, a ko a be Joolaalu niŋ Mandinkoolu le fayi la ɲoo kaŋ. Bari Sinteetinkoolu, ali ye a malundi le bii de. Kaatu Ousainou Darboe la dimbaayaa, wo le bi jaŋ, Yaya Jammeh la dimbaayaa, wo le bi jaŋ. Nte kunkiliŋo, m be wo dimbaayaa fuloolu bee le kono. Modou Sabally, Modou Sabally, jumaa le n ke Secretary General ti? Jumaa le n ke Presidential Affairs Minister ti? Jumaa le n karandi university? Yaya Jammeh le. Ali nene ye a la kuma jaŋ ne moyi n na baŋ? N ko a ye bankoo dedaa le. Hadamadiŋo maŋ timma sako mansakundaa. A ye tiɲaaroo doolu ke le. Bari ka a fo ko Yaya Jammeh ye Gambia tiɲaa, nte le ko faniyaa le, tooɲaa nte. Ate le ye n na ɲiŋ siloolu dii n na, a ye university dii n na, a ye television dii n na, a ye fondinkewolu karandi, a ye musoolu sembentuyaa. Yaya Jammeh le ye wo bee ke jaŋ. Aduŋ nte be wo Yaya Jammeh la, a ye kuraŋo samba naŋ n baadiŋ musoo Amarata. Aniŋ jii sumaa, a ye a samba naŋ jaŋ ne. Aniŋ maani diimaa, ate le ye a samba naŋ jaŋ. Nte ko nte te sii la ka wo jalayi. Wo Modou Sabally kiliŋo, wo le naata ke baabaa la commando ti, His Excellency, the Honorable Alhaji Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Ousainou Darboe lafita meŋ na, Yaya Jammeh lafita wo le la, ka fondinkewolu karandi, ka dookuu kendoo dii i la. Youth unemployment, wo le mu problemoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Fondinkewolu maŋ dookuwo soto. Fondinkewolu maŋ dookuwo soto. Niŋ i taamita, i taata Europe, i ye i deport naŋ, wo le maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ baŋ? N ko problemoo meŋ be jaŋ, wo le university meŋ be jaŋ, Yaya Jammeh le ye a loo jaŋ. Ŋa wo le fo kunuŋ, bii ŋa wo le fo. Yaya Jammeh gave us our first ever university in the history of this country. Bari Barrow faŋo la, Barrow faŋo, ali i lamoyi n na. Ali i lamoyi n na. Chairman Yusupha Cham Bensuda, ŋa a fo a ye bii m be diyaamu la Fooɲi le de. N ko, university meŋ ko Yaya Jammeh ye a ke jaŋ, Barrow ye wo le tiɲaa, a ye a kasaara, m buka faniyaa fo n na politikoo to. Pierre Gomez, Minister of Higher Education, wo le taata Brikama campus, a ko University of the Gambia, a ka munta le ko high school, a ye wo le fo. Bari kabiriŋ Yaya be jaŋ, moo nene maŋ wo fo n na university ye de. Kaatu nte bota jaŋ de, n taata Georgia State University, ŋa n damoo ke jee, n taata Harvard University, n taata IMF Institute, n taata Center for Central Banking Studies at the Central Bank of England. Aduŋ nte karanta jaŋ ne. Jumaa le ye ɲiŋ university tiɲaa? Adama Barrow le ye a tiɲaa. Woto Gambia fondinkewolu, ɲiŋ maŋ lafi ali la, a maŋ lafi ali la sooma la. A diŋo be mintoo le? America. Honorable Tamba, wo maani ko emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Ntolu le be diyaamu la ɲoo ye, ntolu fondinkewolu. Ŋa a loŋ ko problem te Modou Sabally niŋ Yaya Tamba teema. Gambia la problemoo, wo le mansakundaa meŋ maŋ soobeeyaa, i maŋ bankoo hati, i maŋ musoolu maakoyi, i maŋ fondinkewolu maakoyi. Saayiŋ ntolu ko, ŋa karitewo fayi moo ye meŋ ye a loŋ ko a londoo be a la, a daajikoo te a la, a ɲiiɲaa be a la, a suwaa be a la. Wo le Young Sabati, ŋa wo le samba naŋ. Digital package le be n bulu naŋ de. Koyna fo Kartong, Rohey Malick Lowe, Talib Bensouda, Young Darboe, Yanding B Sanneh, Malick Sow, Alhaji B Sillah, Foday Danjo, Momodou Lamin Bojang. Ɲiŋ package o bee, n ko ali ye iPhone loŋ ne, ka a fo meŋ ye iPhone 14 Pro Max baŋ? Pro Max. I be wo niŋ nopal, nopal i ka a waati meŋ na, wo telephone i be naa la a la le baŋ? Sidi Ceesay, wo le mu nopal telephone ti. Ɲiŋ ne mu iPhone 14 ti, iPhone 14 Pro Max. Niŋ a naata, digital local government be wo le ke la jaŋ. Fooɲi fondinkewolu ye kontaani, musoolu ye kontaani, ŋa Bati Yaayi samba naŋ jaŋ, ŋa naa n na celebration o ke. Ala baraka. Hey, batu foloo, batu foloo, batu foloo. Ali ŋa dee salatu ala nabi la. Bisimilahi. Bisimilahi rahmani rahim. Hey, Suleiman. Ay, c'est bon, non, M baadiŋolu, ali ye wo le je, wo le keta Sinte miitiŋo ti. A kana ke muŋ ye jafal kuu ti. Gambia, ali na people are reconciling. We all want to take up for this country. That's why North Alliance, aniŋ UDP ye a je ko, ɲiŋ ne kera bankoo le ɲaatotaa ti, i ye staff pass out, Brikama Area Council, a ye West Coast bee le nafa jee. So, woto ka i tentu kaalu je. Ala baraka, saayiŋ miitiŋo ɲiŋ a banta le saayiŋ. Ala baraka baake. Ate faŋo la kansuloo felentiŋ, Nema Wellingara Ward, ɲiŋ keta Modou Kante ti. Aniŋ a la vice chairman Mariama Gassama. Ala baraka baake, ala baraka.